Bien, esta es otra de las cosas que hago. Arriba tengo una mina, que es la mina de oro grueso, y aquí hay una cascada que baja el río de ese sector. Todos estos musgos son ideales para que el oro quede ahí atrapado. Actúan como una alfombra de los slus. Fíjense, es una alfombra natural de slus. Aquí adentro puede haber oro, chispitas de oro. Así que estoy buscando tanto con el detector como con las bateas. Pero quería mostrarles también el trabajo que a veces hago en la zona, y a veces no lo muestro que estoy buscando oro de esa manera. Pero esta es una forma también. Cuando ven estas cascadas y tienen este musgo, traten de buscarlo y raspar y lavar, porque puede haber oro atrapado dentro de ellas. Este es un trabajo bien artesanal, fíjense. Este fango es el que puede tener el oro que cae del río. ¿Ven? Indudablemente que nos queda un barro bien denso, miren. Pero se puede dar que dentro de ese barro está el oro. ¿Ven? Y fíjense cómo cuando le sacamos el barro queda esa arena bien fina, bien fina. Y vamos a ver si en esta arena podemos encontrar algo de oro. Lo que hay que tener cuidado con esto es de batearlo bien y darle la posibilidad de que precipite bien el oro, porque ahí puede haber oro fino, ¿eh? Bueno, vamos a ver. Ya hace rato que estoy sacando debajo de esa cascada. Vamos a tirar un poquito del agua. Bueno, en esta no hay, pero vamos a seguir probando. Vamos a hacer otro intento.
Vamos a probar ahora. Ya son varios los intentos que estoy haciendo. Miren, yo les dije que la posibilidad estaba. Y estuvo. Miren. Después de unos 10 intentos de sacar musgo, bueno, se dio un pedacito chiquito. Por supuesto, es mucha paciencia, mucho trabajo, pero se da. Siempre buscando todo ese musgo que es ideal para que el oro caiga, porque a esa velocidad el agua sabe traer oro.